بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. رب زدني علما وفهما، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة في الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puwas amban pudji duk sanglit teppet si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk damikkiyan salawat si Nabite bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk damikkiyan kasanyangan si ka'am kēmon si diyalem tumpukan inin duk ka'am makakale sin suwarahin. Me' pungtina'iku si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, asal in kite bi daran pakale si me' ka'ulama'an, si me' kaguruhan, mura-murahan pinaku si Allahu Subhanahu wa Ta'ala bang pa'in isab kite bi tattap dalem hidayat, duk bang pa'in isab kite bi tattap dalem ase' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mura-murahan pinaglundang panen kite bi duk junjungante bi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si surga'ne Firdaus. Manjari me' ummat Islam, niya' tu'u bakas panilew dambuwa' amban me' kapungtina'ihante bi nilew parkala' iye ne maglaulaki bini. Inin kuwe' bilang jawabanku atawakan anselanku taman tahatikun. In panilew tu'u si inin, ine pa'inne in hukumannen, bang sa'upama pa'inne andakun tahala' amban luma'ku, amban luma' kami, si ga' labey ba'id, ine makajari iye turulku, atawakan pa'inne bang ga'i turulku ine magduse ku i' si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, atawakan ine. Manjari me' pungtina'iku si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, si antara maglaulaki bini, iyan mas'uliya atawakan responsible sin ka'u lella. In ka'u lella responsible nu in andanun. Ka'u in responsible si andanun, duk ka'u isab dendehin, subey isab kew magta'at si ella, si ellanu. Na in panilewin la'i, ine pa'inne magduse ku bang ga'i pa'inne turulku. Me' pungtina'iku si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In panilew tu'u si inin ga'i tahukumte iye ne ga' takitehin iye ne batin. Ga'i tahukum we' te, ga'i tahatite bang ine parsababannen we'ey hangkan tahala' bang we' ine hangkan sabab. Sumagawa' hukumte tu'u si inin iye ne zahir, iye ne tampal si kite bi. Bang tahala' in dende amban luma', ubus panilewin la'i bang ga'i turulne ine magduse iye. Tartantu me' ummat Islam, in ka'u lella, bang panagna'an tahala' andahin ga' niya' sababne taniyatnu subey turulnu, duk subey iye pinariksa' we'ey iye hangkan tahala'. Subey pinariksa'. Sab ga'i isab tahala' in dendehin bang ga' niya' sababan amban ellane. Sab magduse isab kew bang ga'i turunnu ata, adakala lu'u ne me' dumuktul atawakan lepas atawakan tahala' iye dumen dem sayune. Ga'i kata'uhante isab, Allahu a'lam. Si dumen hinang-hinangne, hātinen panagna'an tahala' amban luma'. Subey iye tinurul, duk subey iye pinariksa', bang we'ey hangkan iye tahala', sarta' bino'o magbissara, magbaraharap duk iye. We'ey iye hangkan tahala' tinilew. Na manjari, sa'upamanen dendehin isab tahala', ine hininang-hinang we' ne kahaba', ga'i ma'id amban ellane, dol si patahala'an amban luma', bang pa'in lellahin da'a kew duwa'i, ubus ga'i hep takole'-kole' duwa'i. Ubus damikkiyan du isab. Hātinen tahala' iye palengngan kahaba' sangem, palengngan kahaba' ellew, ga'i kinata'uhan we' ellanen, na, seddili bissara ne isab me' ummat Islam. In dende bang tahala' amban luma' si ga'i ma'id si ellane, ngasuwa' du isab iye pardusehan si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Magduse iye si ellane. Bang kew tahala' o kew dambuwa' dende pungtina'iku si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bu in ka'u taga ella, ga'i kew manjari duwa'i amban luma'nu tahala' si ga'i labey ba'id amban ellanu. Na bang ga'i ne takole'-kole' isab dendehin tahala', na duma'in isab pinapeddi'an dendehin. Duma'in isab sinuntuk dendehin. Duma'in isab bininsana' dendehin. Duma'in isab. Sumagawa', bang ga'i ne takole'-kole' bu ga'i tahinang pitna. Bang ga'i ne kabaya'annu in andanun da'a binsana'un. Bang ga'i ne kabaya'annu andanun da'a papeddi'anun. Bang ga'i ne kabaya'annu andanun, bang ga'i takole'-kole' dol si padoyahan pegge' tahinang pitna, turanun siye si usbane. Intirigahanun si matetto'ene. Sababnen me' ummat Islam, na bang isab kew mapeddi' atawakan minsana', na ka'u isab balik-balik in lellahin magduse si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bu in maglaw lakabine tasabbut kuwan sini', in ka'u lella, tasabbut we' kuwan sini' ka'u mas'uliyahin. Bang ga'i magsambahayang andanun, ka'u damikkiyan responsibolin pagta'abut si ellew kiyama si waktu magbarharap duk Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bang ga'i to'annu andanun magsambahayang, bang ga'i to'annu andanun magpuwase, bang ga'i to'annu andanun magturung, bang ga'i to'annu andanun magbadju' taha', bang andanun ga'i to'annu bang daran hātinen magkoto tumbi', in ka'u iyan mas'uliyanu isab amam Allah. Kuwe' hadis Nabite bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Sabda sin Nabite bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka'u tuwan, o kew dambuwa' lella pungtina'iku si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ka'u pa'in iyan tinelewin si ellew kiyama bang ga'i to'annu andanun. Ka'u pa'in iyan siniksa'in si ellew kiyama bang ga'i to'annu magturung andanun, ga'i to'annu magsambahayang, ga'i to'annu magpuwase, ga'i to'annu magbassa Kur'an. O kew lella. Ka'u iyan jinagulin, ka'u iyan pinapeddi'anin, ka'u iyan kinakalin, ka'u iyan pinasekap narka' jahannamin bang ga'i to'annu andanun. Na hangkan in maglaw lakabine, ka'u mas'uliya si anak andanun, bang pasagarannu andanun, pasagarannu anaknun ga'i to'annu magbassa Kur'an, pasagarannu anaknun ga'i to'annu nambahayang, pasagarannu anaknun ga'i to'annu si kahāpan, o kew dambuwa' pungtina'iku lella, essebun ka'u iyan jinagulin pagta'abut si ellew kiyama. Na in ka'am isab kadendehan, ga'i isab ka'am makajari palangka' amban ellabi. Ga'i isab makajari palangka' amban ka'ellahanbi. Subey paniya'bi in pagta'at si ellabi. Na ubus ka'am isab in lellahin, da'a isab ambu'-ambu' mapeddi', da'a isab ambu'-ambu' nganjagul, da'a isab ambu'-ambu' nampak, da'a isab ambu'-ambu' hātinen mapeddi', da'a isab ambu'-ambu' nuntuk, iyu' ne sinuntuk andahin sambil ne me' lupu' impenin, sinuntuk ne andahin. La hawla wala quwwata illa billah. Na in ka'i in kite bi lella me' ummat Islam. Subey treat te bi isab pahāp in karendehanin duma'in sinuntuk duma'in bininsana'. Hadis sin Nabite bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Istawsu lin nisa'i khaira." Pahāpun bi in pagtreat bi si karendehanin. Pahāpun bi in pangantan si karendehanin. Bo'ohun bi magsawu madja pahāp. Bo'ohun bi magsawu bibi pahāp. Bino'o magbissara bang niya' ga'i katawa'an. Duma'in bininsana', duma'in sinuntuk bang ga'i hātinen ga'i takole'-kole'. Kuwe' tabissara ensini'. Bang in andanun ga'i takole'-kole' ne, duwa'i ga'i ne ma'id, bu hininang we' ne kahaba' ellew, kahaba' sangem, i' ne sadja hinangnen. Duwa'i palengngan ga'i kinata'uhan we' nu bang tungan, sabab makahinang iye pitna, intirigahanun dende iyan, andanu iyan si usba warisne, intirigahanun iyan si matetto'ene. Sa iyan in pagtreat, in pagangantan sin me' karendehan, duma'in sinuntuk, duma'in bininsana', niya' ne iyan me' amban kalellahan. Sinuntuk andahin sambil lupu' pe me' impenin. La hawla wala quwwata illa billah. Me' pungtina'iku si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in bilang pama'essebku si ginhawa baranku, latun si ka'am in me' karendehanin, ka'am isab me' karendehanin, pahāpun bi isab pagtreat bin atawakan paglambing-lambing bin si ellabi, pahāpun bi isab pagsawu madjahin si ellabi, pahāpun bi isab pagsawu bibihin si me' ka'ellahanbi. Na me' pungtina'iku si agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in panilew i' mula-mulanen subey turulnu bang panagna'an tahala' amban luma'nu. Subey pariksa'nu bang ine sababnen, subey pagbissarahan, atawa adakala' tahala' iye amban luma' duma'in panayune, adakala' isab tahala' amban luma' hātinen kew me' pasakat sara', kew niya' me' hātinen ka'usa'anne pangateyne si ellane, so ga'i makajari pasagaranun bi, ga'i makajari pasagarante bi in me' ka'andahanin, lagi' luba'nen bang si me' abroad me' ummat Islam. Lagi' luba' bang me' si abroad sabab ga' niya' matetto'ene. Subey siye tinurul. Hekka pitna iyan pa'asek bang si abroad, ga'i kata'uhannu bang tungan palenganan andanun. Ga'i kata'uhannu bang antag patulihan sin andanun. Na hangkan ne bang si abroad, luga' labi'nen bang si abroad, ga'i ka'am makajari in karendehanin tahala' amban luma'bi, palengngan amban luma' si ga'i kata'uhan ellabi, sababnen me' ummat Islam, bang si abroad, hekka iyan pa'asek pitna. Halli'anun bi, iye ne pa'asek in pitna, iye ne tabo'o-bo'o we' bi ellabin, makapagsasa' in ellahin, sababan amban ka'am karendehanin, subey ka'am hātinen magta'at si ellabi, bang pa'in ellabin da'a ka'am duwa'i, da'a ka'am duwa'i du te'ed me' ummat Islam. Na suga' bang isab duwa'i melli hātinen me' melli kenna, duwa'i melli bang-bang si me' anak, duwa'i melli pa'inte me' takakan hap tinda, i' saddi parkala' i' ga' niya' siggul sagga'ne me' ummat Islam. Ga' sabi' dem sara' we' ga'i kew duwa'i melli bang-bang si anaknu. We' ga'i kew dina'ak melli kenna. In pagbissarahanin la'i, iye ne ga'i kew dina'ak duwa'i ngaluma'an si me' luma' saddi ga'i kinata'uhan ellanu. Na suga' bang labeyan ba'id, hātinen pag-isun-isunan ka'am maglawla kabihin, na ga' niya' isagga'ne si sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ga'i ne pataha'ku in pangadji'ante bi sangem inin. Bang niya' la'i ta'eddo' we' bi in iyan tawpik amban Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang niya' la'i magkamali amban aku duk amban sassat seyitan, ma'id ku si lapal pagkilalehante bi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.